once wangena ngaphakathi ejele, i-dignity yakho yawo, from ebantwaneni bakho to your wife, even nabantu abangaphandle. I'm not proud ukuthi ngiye ejele. Ku-dangerous ejele. Ejele kawufika ungazi indaba zakho, uzoba uPopeye wasejele. Number 1. 2, ejele kufanele uno wakho ube uno, ngoba kunabantu abazitshela ukuthi bazeziqhwaga. Uzokutshela umuntu ukuthi hey uzoba li-25 ngenxa yakhe, omunye akutshela ukuthi uzoba li-28 ngenxa yakhe. And then wena kawungena lapha e-correctional service, kawungena bakunikeza kune-ID yakho, bakutshela ukuthi wena uchecka le ID yakho, kawungabhayiseka ngezinto eziningi, uzawuqedela sowuseva amanye amacala. So yona i-dangerous, i-wrong, ngoba kawufika lapho uhlangana nabantu ukuthi badelile kuza ngaphandle, bafuna ukuhlukumeza laba abangenayo. So ubona ukuthi abantu ungena ena 6 months ngoba ehlangana nalowo we-Big 5 nawo we-28 or we-26, bamtshela ukuthi hamba uhlaba uzibani ukuthi ukwazi uqinisa inombolo. Uyayibona ukuthi ijele ayikho mnandi total. Aku-adjusteki la. Number 1, lapha fanele ulale ngelihlo eli-1 njenge-soldier. Awulali ukuthi uzikhohlwe, kawulele fanele ukuthi any movement uyimamele, ngoba sometimes ungazitshela ukuthi unqobile kanti ulalelwe ngama-gangster. Bafuka bakuvale ngengubo, bakubhoboze ngey'mese zabo, bakubulalele lapho uzowenzani. Bazumane ejele, akukho nto okudlala. Ngisho nephoyisa nalo liyasaba ngoba liyazi ukuthi nalo balizuma. So akukho mnandi la. Nokudla kwakhona akunjoyeki. Sometimes uthola ukudla okunganatswayo uzocomplaina kubana. Akutshela kahle lo muntu okuphakela lapho ukuthi hey akukho kwamama wakho la. So impilo lapha is not normal. And kwenzakalani ukuthi ugcine sewusithola sesejele? Kokunama awuthiyabelwa la ngaphakathi ethaveni la ngidija kuye eFordsville. Kangistopa umusic le bantu bangena bebaleke begijimisana, ngastopa umusic ngibakhiphele ngaphandle. Few minutes ngicela ubakhiphela ngaphandle ukungena abantu bebaleka ngaphakathi. Yini? Hele abantu basishaya ngamatshe. Banishaya ngamatshe. Nina nikwazi uzishayela labantu ngamatshe? Alright, sithi yaphuma ke sithi obheka labantu laba, akusekho umuntu estradini, ngibuyele ngaphakathi. Kanti njengemna ngibuyela ngaphakathi, khona lo bengidijela yena la, something like cousin yami, ngibhuti kimi. So few minutes ngitshela ukuthi ngubhuti wakho nange-ambulance, ngiyabona izibani ze-ambulance ngangimane ngidija. Manje stop futhi umusic, kodwa ubhuti wakho nangishawe ngalabantu ngamatshe ngaphandle, ngiphume ngiyocheka ngaphandle. Serious lo muntu use-ambulance angitshela i-instruction ukuthi bona kawuzovala, uvale kanje nanje then uvale then uzoza kimi ke esibhedlela uzongicheka nayi imoto nasi isikhiye. Beka owner le ndawo le. Owner le ndawo. So ngithatha isikhiya ngidj operate kunomuntu ebethengisa ke lapho. Kayisishayisa ngiphume ngiyele Monday ngiyabuya mina ngithi ngizoklina. Khahlathwa ama-CID. Kunomuntu ofile esigangeni mara sithanda thina singathi ufele la. Nina kanithanda nizathi ufele la. But ngithi okay kanisho kanjalo but nesifuna istatement sakho ukuthi kwenzekile. Ngithi ngizonipha istatement sami but naye masambe siye e-police station. Ngigibele nabo. Futhi hayi ukuthi bangibamba or bangifaka amanda boy.
ngene nabo emotweni kahle sahamba ngivalile lapha ngahamba ngayona ngifonele le owner angithi ngilinde ukuthi ngizoza kuye ngifonele ngicela ifoni kuye leli phoyisa ukuthi ngicela ufonele ngimfonele angimtshela ukuthi hey bhuti sengiboshiwe mina ngila ejele kuthiwa ngibulele umuntu ngoba kakufika lapha bathe nje wena ngibulele umuntu ngena ngapha sizawuthatha istatement sakho after cela ifoni ke eze ubhuti afika hayibo abantu ngathi belimeze mina nizothi lona uyobulela umuntu bathi asingeni yakho ngitshela ubhuti hayi wena ngifuna ilawyer ezongikhipha ilawyer ayithole izongikhipha ibese ngihleli a week ngoba iviki yokuqala ithi ngiyaphira ecourt angaphira ecourt bangithatha bangayisa ePorch for a trial ngayohlala khona etrial the second week kanifika ngize ecourt ngathola ilawyer seyikhona yangikhipha ngebail so ngihamba icase ngingaphandle ngathi ngise paroleni njalo I mean not parole ibail manje ngiya ke ecourt umuntu so ngimele uqale ngikhiphile intweni ecourt le lawyer yathi neyiyeka yona icase ifuna imali asinamali angithathi lawyer stage yavela thula tu azange ngikhulumele azange ngithini kayizobuzwa wakhipha excuse ukuthi unenkinga zakwakhe endlini itrial yenze iviki ezimbili ngoba iviki yokuqala ngile ngikhishwa ngento ngebail eyesibini leviki le ngase ngigwetshwa ngihambiswa kwakushabalala yonke into yami vanish amaphupho ami plans zami business living irana i-tech shop nyana ngithathwe ngayiswe ePorch kulapho bengibhandida khona for a year after a year bangisaye Klerksdorp eKlerksdorp angithi ngiyenze a year 2005 to 2006 2007 kanti le ncwadi ifikile 2006 lethi both conviction and sentence iphuma ku-appeal mina bengenze appeal so ingikhiphe laphandle and everyone is quiet abakhulumi ngayo abathi nix ikhipha kanjani laphandle bengenze appeal so ithi both conviction and sentence dismiss so kayisho kanjalo which means fana ukhishwe uye ngaphandle awunacala ngeke ngazama ukuthi ngithi ngiyayilandelela omnye phoyisa le correctional service langitshele wena ungalwisi lento la ngaphakathi lento ayilwiswa ungaphakathi ilwiswa ungaphandle into engakwenzela yona letha lencwadi ngokubekele yona wayingibonisa wavula iBhayibheli wayefaka eBhayibhelini wathi iBhayibheli kawahamba uhambe ngayo kawukusurvive kwami so ngamanye amazwi ukushuthi kabe ngawa dlabhaza kungekho umuntu ongazingithipa ngabe ngafela khona etrongweni ngoba ngagcina sebenginikeza namapilisi ukuthi ngaphuze ngingaguli wangithipa yena uthi ungaphuzi lamapilisi azange ngaphuze lamapilisi ngoba ngiyazi ukuthi ushuthi kunayinto abafuna ukuyenza kungakho namhla ngisakhona ukusurvive lencwadi le mangabe ifika kanjani ifika eofisini ngoba bathi iyafexwa from a high court iclerk yakhona immediate effect kayifika la ufana ukhishwe so ifikile then which means yaba late for 1 year kungekho umuntu observile then they just took it and put it there ngoba amanye amaphoyisa sometimes beze emsebenzini bedakiwe especially abasebenza ebusuku ngoba i-high court angithi bayenza ama-appeal bayenza tot ebusuku so iclerk kayiqeda ukufaka lonto ucanga ukuthi kusasa uzoyibona ekuseni ungenzeka ukuthi bayibeke ngamabongo ngoba ufika kwethu lapha nale phoyisa leli ngongibonisa ngangilibuza ukuthi kanti i-appeal kazi yenziwe zithatha isikhathi esincane wathi i-appeal kazi yenziwe kazi khona zilapha eofisini mara bekufanele ukuthi bakulandile if ikhona or bakulethelayo so kasiya lapha naleli phoyisa leli ngoba bengilungisele izicathulo zalo ngiklinele izicathulo ngilenzele itiye kasifika lapha
ngibamba lo siya kuye ubile uthi kimi ayidlula naya hamba ubheka lapha kunephepha engibone libhalelo ligama lakho la ngiye lapha ngifika nali ligama lami ngibali la both conviction and sentence dismiss from Judge Mutata from Judge Mvundla angibone lo ngihamba nayo ukuthi kunento lenta lo muntu ayibonayo angibambe ngibamba la ngasemva Masami kanti uyibhekile bathi Masami la endleleni yangitshele wena lento bekufanele ukuthi bakukhiphe last year abakukhiphanga labantu labo kawungabalanda ngelento bangakubulalela la balate bazoluzwa nomsebenzi aqhubeka ngahlala ejele for isikhathi kanani hlale from 2007 ngoba into esayithola 2007 8 9 10 another 4 years ngiphume ngaparula ngisuke eKlerksdorp yazongishiya la so since that time impilo yami stuckile and then I took a decision ukuthi ngithatha i-case ngipha i-lawyer ngapha uMohapi Sipay nini 2010 while ngiceda ukuphuma I have a week ngiceda ukuphuma then I give to him then the guy took a case about into engenza a month then when I go back kuye wathi kimi nose busy then ufuna ngize ngizogcwalisa amaform kuye then kasiqedile bese ngimnikile icase makushota nje ukuthi ngizogcwalisa amaform and then assign then another week angiya ngagcwalisa amaform naye esiceda athi hayi uzayendelela the couple of weeks nje sengizwa Msipay uthloka fethi Sipay uthloka fethi ki nakusagula Msipay last week nekunalena iresign ipampiri hayi la manje uthloka fethi alright ngika happy ipampiri thatha futhi lesincwadi sami ngiyaphi manje komunye lawyer batho uSikhololo it's an advocate anikezwe uSikhololo icase Sikhololo wathi no ngethatha register right promising good wahlala for a year and a couple of months Sikhololo naye gone ushonile how Sikhololo uthloka fethi no case ekitlayisa koma then someone angihlanganise no Shefuru there's lawyer bangihlangana no Shefuru athi ucela ukubona iphepha ngimbonisa muna ladila kayo ngimiyeke into engenzayo boma 6 months after 6 months ngithi nema lo muntu akangibrief ukuthi kwenzekala ngithi ngiye lapha kuye office kangifika lapha kuye office ndo muna uthusitse uhlemo muna pampiri tsa hao ya kithi dibele ka dilahlehile alright neke tla utlela na ka usane yona copy ye ngimzele yona kusala hlale into engenza 3 weeks muna uyangifonela kuba uhle kona ku office it's okay ngithi mina kune good news angifika lapha muna kupartlwele case ye athi why ba le tsabuye no reason alright ngihlukane nayo so manje le case yakho le ukuphi ngayo so give up ngayo or usafuna uqhubela phambili ngifuna uqhubekela phambili because ngiyacela kuJehova ukuthi ngathi ngaba nama lawyer right abangayimela le case khona manje impilo yami yonke nje ngilost everything ukubona ka lost everything mina impilo yami bese right ngesikhathi ngakaboshwa like now ngifana nomuntu ostry ukuthi usakhasa I lose everything then uzothola futhi abantwana sebekhulile leyo nto le create isilondo esibhlungu kimi ukuthi yini engayenza ukuthi labantu bakona ukubuyela kimi ngubaba ngifuna ukupha abantwana bami uthando but isim singathi kwabona imagnet yeka uyijikile ipusha whatever in ngestigma sana set wrongful arrest kubhlungu kuboshwa kubhlungu ukuphuma ufikele ukuthi
bantu wangaphandle basakujaja with the same thing engungazange uyenze.